Reflehá ariba e aña ku a pasa i na e momento di e reflekshon aki awe den misa mi a rekordá na promé lugá nos kuerpo polisial ku nos ta bini di un organisashon kaminda ku nos ruman kuerponan i den kaso aki nos ruman kuerpo na Sint Maarten a sufri un doló hopi hopi grandi siman pasá na momento ku mester a tuma despedida di un kolega pa motibu ku personanan ku ya no ta respetá regla, lei mas den nos sosiedat a disidí tuma su bida. Nos a manda palabranan di kondolensia na nos koleganan di Sint Maarten i tambe nos kuadro polisial tabata representá einan i mi tin ku bisa ku esaki a wòrdu apresiá grandemente i ekspresá tambe dor di mi kolega Minister di Hustisia di Sint Maarten. Nos kuadro polisial nos a reflekshoná riba e kosnan bon ku a pasa den último aña, pero tambe ta tin momentonan ku nos a lamentá gravemente. Nos mester a tuma despedida entre otro di tres miembro di kuadro polisial ku a wòrdu sentensiá pa a viola leinan den nos pais i esei ku hopi doló nos a hasié despues ku nos mes a prepará nan pa funshoná den kuerpo polisial i nan a faya ku un lei i dor esei mester a tuma despedida di nos kuerpo. Nos a hasi un apelashon tambe na nos polisnan pa reflehá ariba e importansia di mantené norma i balornan ku nos ta stipulá i eksigí di nos komunidat pa nos kuerpo polisial mantené esaki tambe. Un sorpresa ku mi a hasi mi tin ku bisa na prensa ta e kantidat di palabranan di felisitashon ku mi a mira dor di polítikonan den direkshon di nos kuerpo polisial ma kere ta e di elekshon a bati sin ku nos a paga tino pasobra ku e mesun polítikonan ku algun tempu pasá tabata protestá aki dilanti manda piedra riba polis, insultá polis despues ku polis aya nan ta aktua, awe nan ta elogiá kuerpo polisial pa e tremendo trabou ku kuerpo polisial ta hasi i mi ta kere ku si esaki ta un nivel haltu di hipokresia òf nan a bin atmití berdaderamente ku nos kuerpo polisial ta un tremendo kuerpo polisial ku durante di aña ta hasi un tremendo trabou. Pero di tur manera di e lugá akinan un palabra di felisitashon na nos kuerpo polisial, tur e polisnan ku ta laborá diariamente i ta pone nan bida pa siguridat di nos komunidat. Tur e polisnan tambe ku ta presente awe meinta ku ya ta penshonado, pero orguyoso di tabata polis di a sirbi i tur aña nan ta presente. E di dos tema ku mi keda trata awe meinta ta e tema di e Ministerio Públiko i spesífikamente kaminda ku mi ta mira ku di un forma sistemátiko Ministerio Públiko ta wòrdu ataká dor di partido mep i den kaso aki dirigí dor di e lider di partido mep, señora Evelyn Wever-Croes. Mi ta por sa señor Evelyn Wever-Croes ta un hurista, aunke ku su spesialidat ta belasting, tòg e ta un hende ku a studia lei i e sa hopi bon ku Ministerio Públiko tin su limitashonnan meskos ku tur otro institushon den un pais demokrátiko na momento ku e mester aktua kontra di kriminalidat den nos pais. Señor Evelyn Wever Croes a bai Hulanda algun luna pasá i despues ku el a bini bèk el a tene un konferensia di prensa kaminda ku el a desgabá nos Ministerio Públiko. El a bai Hulanda pidi pa nan por a bin ku un KB pa hustisia na pais Aruba. Ora ku nan a bis'el ku e informashonnan ku e ta trese no ta válido, anto en todo kaso no ta pisa sufisiente pa por bini ku un KB pa hustisia di pais Aruba, el a sali desgabá Ministerio Públiko i sali bisa ku Ministerio Públiko no ta funshoná. Despues di esaki ku el a hasi e akto aki kontra nos Ministerio Públiko, nos a mira ku e grupo dirigí dor di señora Wever Croes a bai dilanti di Ministerio Públiko organisá un protesta pa intimidá sierto miembronan di Ministerio Públiko, den e kaso kinan fiskalnan. Despues di esaki nos a mira ku a bini polítikonan tambe ku ta den mep ántes, ku ta tin kustumber di manda kartanan i menasá nos Ministerio Públiko pa nan por hasi loke ku nan kier i nos ta kòrda ku ta tin por lo ménos bon por lo ménos dos Prokurador General ku ta tin hopi problema ku e funshonamentu di e minister anterior i nos tin pensa mi ta sigur tin e pruebanan kaminda ku ta tin un ruman di un minister den kaso kinan e minister anterior ku tabata manda karta dirigí na Ministerio Públiko pa eksigí pa nan persiguí sierto hendenan. Nos ta establesé seis aña pasá un trankilidat i un relashon di trabou bèk ku Ministerio Públiko kaminda ku no tin ningun instrukshon na Ministerio Públiko, ningun menasa i ningun eksigensia ridíkulo for di gobièrnu di direkshon di Ministerio Públiko i klaro tur hende por duna nan opinion pero for di e esnan ku ta responsabel pa e funshonamentu di Ministerio Públiko na e kaso aki Minister di Hustisia hamas nos ta bai pone preshon riba Ministerio Públiko pa hasi òf pa keda sin hasi loke lei ta stipulá. Manera boso sa i señor Wever Cruz tambe sa esaki, si akaso ku un persona a entregá un keho i e ta sinti ku e keho aki no a wòrdu tratá bon i ku Ministerio Públiko no a akta den su konsepto korekto ku su keho, I no persiguí un persona ku e tin e kaminda ku e por kana ku ta na Hof van Justitie kaminda ku e por presentá su keho na Hof, anto Hof por disidí ora si ainda mester sigui ku un persekushon si òf nò. Ke men nos sistema demokrátiko, nos sistema hudisial ta funshoná optimalmente i e ta bira un kos mi ke men sumamente penoso pa bo mira ku polítikonan, en e kaso aki sigur polítikonan ku mester sa mihó, ta purba krea impreshon ku Ministerio Públiko lo no ta funshoná optimalmente. Últimamente mi a mira un Ponencia atrobe di mesun señora Wever Croes na momento cu a papia over di situacion den prizon y señora Wever Croes ta bisa Wever Croes ta bisa cu e no tin e no tin confiansa den Ministerio Publico. Asina scandal yega mucho cerca di un mandatario, politiconan, Ministerio Publico ta wak otro banda. Mi no sa di cua Ministerio Publico señora Croes ta papiando, pero e ta insinua of sugeri kinan ku lo no ta hasi nada ku korupshon den kia pasobra ku e hendenan ku ta kometé korupshon den kia lo ta yega serka di polítikonan i ministernan. Awor mi ta bisa si esaki ta e kaso, señora Wever, meskos ku mi a bisa siman pasá na señora Oduber, señora Wever si e sa ta ken ta esunnan ku ta kometé e eskandalonan i e korupshon den kia e mester bai Ministerio Públiko denunsiá esaki, e por bai Landsrecherche denunsiá esaki i mi ta kere asta si no tin konfiansa di esei ora ku nan no aktua e por bai Hof pidi nan pa aktua. Pero, señora Wever-Croes a tira, mi ta kere, palabra, tira piedra sconde man, pa daña e imagen di Ministerio Publico y asina ey mira si e por logra di bini cu un KB pa husticia di pais Aruba. Y mi ta kere cu ora cu el a ta na Hulanda algun siman pasa, el a bole papia cu su amigonan cu e tin na Hulanda, cu esnan cu ta purba di yud'é pa construi, el a bisa cu ami lo a haña un KB pa lesa ora mi ta na Hulanda. Awor mi ta kere ta un KB ku ta señora Wever Croes ku algun politiko hulandes, mi ta kere ta e mesnan esnan ku ta semper kontra Aruba, ta diskriminá nos komunidat, e ku nan mi ta suponé lo a traha esaki. I e a les'é, pero ami no a les'é KB aki na nunka. I mi a bisa hopi kla ku e forma ku Ministerio Públiko ta funshoná na e pais aki, mi no ta verwagt tampoko ku ta bini ningun. tipo di critica for di ningun pais contra nos sistema hudicial pasobra nos sistema hudicial ta funcionando optimal y mi ta kier ta funciona como ehempel pa diferente otro parti den den nos region. Loke ta doló mi ta comprende pa señora Wever Croes ta cu den pasado sin a prepara cabey pa e minister anterior cu ta ta hopi cu ta su omo y cu cooperacion di otro miembronan di su partido e tempo aya a pidi e minister aki pa entrega parti di su cartera si no berdaderamente lo a haña un cabey. E situacion ey a cambia totalmente. I a nos ta perkurá pa Ministerio Públiko por funshoná optimalmente. Mi ta mira un kampaña no solamente dor di señora Wever Croes, pero tambe dor di su radio i su korant, kontinuamente, diariamente, kontra no solamente Ministerio Públiko, pero a bai mas leu awor ki nan ta atakando fiskalnan individual. I mi ta kere ku bo ta hasiendo un daño inmensamente grandi na bo demokrasia i na funshonamentu di e parti di siudat di bo pais na momento ku abo komo polítiko i komo institushon, parlamento, ta kuestioná e funshonamentu di Ministerio Públiko di e forma ku bosnan a bin ta hasiel i ta ataká e miembronan di e Ministerio Públiko individualmente. Kòrda ku Ministerio Públiko ta esun ku t'ei pa protehá nos kontra di tur malu ku ta tuma lugá na e pais aki, ta esun ku tin outoridat pa kita libertat di hende i ta esun ku tin e outoridat pa Presentá tambe kasonan na nòmber di gobièrnu di tur e paisnan demokratikonan na un hues, na huesnan imparsial pa asina duna kastigu. I na momentu ku abo lastra Ministerio Públiko, lastra fiskalnan di forma ku bo ta hasi kinan, mi por imaginá mi ku tin fiskalnan ta bin stende bo si kiko, ami no ta bai bin bèk, ami no ta bin tra na pais Roma mas. Mi ta tra na Hulanda ku mi por tra den mi trankilidat den un pais mas grandi, mas trankil. Mi no ta bai bin tra na pais Aruba pa mi wòrdu lastrá dor di oposishon di pais Aruba. Na di dos lugá, bo ta krea un peliger pa nos fiskalnan pasobra bo ta legitimá bo atakenan kontra di nan i asina ei hustifiká por ta atake di otro gruponan kriminal ku nos tur ta por kombatí den nos pais kontra di nos institushon hustisial. Mi ta kere ku señora Wever Croes mester bai reflekshoná ariba e daño ku e ta kometiendo na un di institushonnan mas importante no na Aruba so pero den tur demokrasia, e rèspèt ku e ta kitando for di e institushon aki. I si e ta kere ku Hulanda lo bini ku un kabei pasobra ku e ta desgabá, e ta purba di kaba ku Ministerio Públiko, e ta hopi ekibuká. Hulanda a sostené e funshonamentu di nos Ministerio Públiko semper i mi ta sigur ku si señora Wever-Croes sigui di e forma ku e ta aki, e kabei ku e ta pensa pa dje no lo bini. Por ta te dia, un dia ku e bini den gobièrnu, e kabei lo ta wardá, esun ke me yuda traha awor aki den fòrnu, pa asina ke yega, Hulanda kita hustisia for di Aruba, pasobra Hulanda no por tin konfiansa ku si abo mes a lastra Ministerio Públiko di e forma bo ta hasiendo, ku lo abo ta esun ku bo bai laga Ministerio Públiko funshoná independientemente. Mi ta hasi un apelashon, no solamente na Evelyn Wever-Croes, pero prinsipalmente na señor Arie Thijssen. Señor Arie Thijssen, kon ku bai bin, ta un abogado, Ta un persona ku a funshoná den nos sistema hudisial, ku ta komprendé tambe kon e sistema hudisial aki ta funshoná i por ta e por splika señor Wever Croes ku e mester keda leu di e Ministerio Públiko pa e prevení ku aki rato ora ku kos bai feman na e pais akinan ku e mes ta un di esnan ku mester bai kontra e Ministerio Públiko pa garantisá no solamente e trankilidat di dje, pero di hopi otro hende mas den e pais akinan. Mi ta hasi un apelashon, señores, di e lugá aki na esnan ku a kuminsá e kampaña aki, pasobra ku nan ta kere ku Hulanda lo bini ku un kabei kontra di mi persona, nan por bel di saka esaki for nan kabes numa, pasobra ku e forma ku mi ta traha no ta habri i no ta permití, no ta krea kaminda pa niun sorto di kabei wòrdu traha kontra mi persona. I ku echo ta ku señora Cruz, esei ta señora Cruz doló, mi ta komprendé. Pero mi ta djis konseh'é pa e biba kuné te na momento ku un dia tin otro ministerio, minister di hustisia, i mira si ora e por logra di trobe entregá un parti, pasobra e ta hopi kontentu ku el a logra ku a bini ku CFT, pero e e KB pa hustisia ei e por bèl di lubidá riba dje tanten ku ami ta sintá akinan. Despues e por mira si e por organisá i entregá tur loke e ke entregá na Hulanda. Pregunta. Desaroyo pa loke ta e maneho di Kia ku ta lo ultimo minister di. Ta loke ta na Kia a momento ki nan nos tin manera pa sansa un e esnan e alto funcionarionan di Kia ta responsabel pa e maneho di Kia na e momento ki nan nos a sigui ku e diferente aspectonan ku pa e ultimo lunanan a bini ta traha riba dje i mi tin ku bisa ku te na e momento ki nan e situacion ta bayendo den un direccion positivo. Nos ta trahando duro ariba crea e oportunidad pa mas tanto hende posibel ku ta den detencion haña oportunidat pa por hasi un kalke tipo di trabou den prizon i nos ta studiando e momento aki tambe e posibilidatnan pa nos amplia e kantidat di trabou ku kupo di trabou ku tin den prizon pero tambe pa mira ku nos por sali mas pasobra nos a sa nos ta ta hasi esei tambe den pasado. Prisoneronan por ehèmpel a fèrf na na nòrt na e stadion i nos a mira ku nos por haña mas tipo di trabou asina aki. Ku nos por saka mas tantu prisonero tambe pa nan traha, pa nan kontribuí no solamente ya na nan mes, pasobra na final di dia nan ta un kobransa òf un salario pa esaki, pero tambe na e komunidat ku nan mes a hasi tantu daño na dje i ku nan por duna un kontribushon bèk na dje. Kimen mi tin bisa relativamente kos ta trankil, nos ta trahando riba e stappenplan pa loke ta e management team nobo ku mester wòrdu instituí i nos ta trahando tambe na momento ki na regla e rechtspositie, dus e inrichtingsplan di kia ku pa añasnan ya tin tur diskushon riba dje nos ta purba Dentro di un tempu relativamente kòrtiku pa nos mira si nos faya tur kos riba papel pa presentá esaki ora tambe na Ministerraad pa mira ku e por kanda su kaminda legal pa nos por for once and for all restablesé e e organisashon aki riba papel. Ta importante tambe pa bisa ku nos ta bai trahando tambe riba e aspekto di e parti ku e hóbennan ta detení. Nos tin ku hasi algun remodelashon den prizon i asina ku esei ta kla nos por hasi un un bisa un internamento of bo bisa na un detencion, proceso di detencion mas mas dirigi ariba e comportacion di e hobennan, mas diferencia bo bisa, anto e ora ey cu nos por stimula esnan cu ta comporta nan mes bon, hopi mas lie cu nan por yega bek den comunidad y esnan cu no kier tene nan separa of esnan cu si ta dispuesto pa haci uso di e hecho cu nan hay un castigo pa mehora nan bida. Kimen tin diferente paso ta wordo tuma y mi tin cu gradici esnan cu ta trahando diariamente di un forma toch hopi duro y hasiendo máksimo esfuerso pa mantené e siguridat i e trankilidat den e institushon. Kisas e último si tin desaroyo nobo anto pa loke tabata e situashon di èkstra polis òf un otro tipo di maneho pa e área dilanti di hotelnan ei a logra yega na un konsenso entre tur e diferente petishonnan ku tin? No, actually ami mes personalmente no ta na altura di petishonnan ku tin eksepto ku nos Tin un palabrashon asi kaba di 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 algun aña ku ta buta polis adishonal den e área aki. A duna un splikashon ku e polisnan ta disponibel pa e área. Ma mi a splika tambe ku tin por lo ménos kuater unidat ku ta okupá nan mes ku traha den e área aki. I klaro ku den momentu ku mi a bisa tambe ku ta zomervakansi ku tur hende meskos ku den komunidat polis tambe ta pon vakansi i ku tin diferente polis ku ta atendiendo nan opleidingnan ku e kantidat ku nos tin ta bira un tiki ménos, pero e atenshon ta mesun kos, e strategia ta mesun kos i e E kon ta bisa e reakshon tambe di kuerpo polisial pa tur loke ta tuma lugá den área aki pero tur otro área di nos pais ku ta regardá no solamente nos nos turistanan pero tambe nos komunidat ta tin atenshon total di di leiding di kuerpo polisial i mi persona. Mi ta keda bon pa bisa pasobra mi a tende señor Besalil ta eilo siman pasá over di e situashon di kuerpo polisial i ta bon pa ripití ku tempu ku señor Besalil tabata den kuerpo polisial ku e tabata traha polis di bario el a laga un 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 bario y si bo mester puntra bai puntra den e bario por ta bon si prensa hacié completamente pa su cuenta anto e ta ta su conan priva y laga e bario aki sin ningun proteccion policial. Esei ta un. Ora cu señor Becerril ta den cuerpo policial, cuerpo policial ta tin mucho menos polis, mucho menos material y mucho menos placa pa por funciona optimal pa pa garantisa seguridad di nos di nos comunidad. Ora cu señor Becerril ta ta polis, señor Becerril nunca a puntra un dia saca un dede pa haci algo ku ta na bienestar di e komunidat i protekshon di e komunidat. Semper el a pensa riba su mes i kon e por haña mas plaka. Mi ta kere esei ta tres punto ku ta importante pa aksentuá pa loke ta trata. Señor Becerril ku awe ta presentá su mes komo e salbador, e guru di di e eksperto di siguridat di pais Aruba. Di otro banda, ta bon pa realisá tambe ku nos a pasa un lei den Staten kaminda ku ora nos pasa wetboek van strafrecht kaminda ku nos a oumentá kastigo, kaminda mester tin un efekto preventivo, nos a oumentá kastigo pa delitonan kontra di un turista. E tempu aya señor Becerril i su partido total a bai kontra e bepaling aki. Nan a nan a bin ku un moshon ku nan ta haña ku no mester bin ku èkstra protekshon pa polis pasobra ku polis ta mesun kos ku tur otro hende. Anto loke mi a splika e tempu aya, sorry polis no, turista ta mesun kos ku tur otro hende. Pakiko nos a bisa nos ta oumentá e kastigo pa hende ku ataká turista? No pasobra turista tin mas balor ku otro hende, pero turista mas lihé ta bira un target dor ku bo sa ku nan ta vulnerabel, bo sa ku nan no konosé área bon, bo por lòk nan uit pa ta mas lihé pa hasi un daño kontra nan. I p'esei nos a bisa nos ta oumentá kastigo kontra di di hendenan ku kometé delito kontra un turista. Òf al menos nan ta un strafverzwarende omstandigheid ta bira. E e parti prèt ku awor e kidan señor Becerril ta sali grita na defensa di área turístiko siendo ku e no ta interesá niun dia pa defendé ningun turista kontra di krímen i simplemente pasobra ku el a mira tin algun hende ku a sali bisa algo e ta jump on the bandwagon pasobra ku e ke ta parti di unda tin kos negativo. Awor mi por bisa señor Becerril mi ke mira di dje pasobra ku e i señor Bikker kiko ta e segun nan tur loke nos ta hasi fout loke gobierno i kuerpo polisial ta hasiendo fout anto ku e ku Bikker nos a bisa nan dos sera kabes huntu mira si mas solo nan dos por bira minister riba e meun stul nan ta hasi un stul grandi of nan ta sinta dos stul un trae otro of dilanti otro Pero nan bai mira, nan bisa mi ahorita aki nan ta bes diferente, pasobra cu loke nos ta haciendo na e momento akinan, e manera bo a bisa, haciendo uso di conocemento no solamente di hendenan cu nan ta bisa ta profesor, pero di academianan reconoci, no solamente na Hulanda, na Canada, FBI Academy, tur e hendenan aki nos ta traha cune, anto bo bin bisa mi awe cu abosnan dos Sa mas mihó ku tur e polisnan na Aruba i tur e ekspertnan ku tin na Aruba i tur e ekspertnan ku nos ta traha kuné kon garantisá siguridat di nos pais. Mas mihó ku tur. Mi ta mi ta reta nan nògmals pa nan bisa ta kiko nan lo bai hasi ku ta mas mihó. Minister por ta na altura di kiko ta referí na dje. Tin ekipo ku esensial pa polis. Pero mi ta kere mester puntra el pasobra ku si bo bisa mi ku tempu ku abo ta den kuerpo polisial Ku bo ta ta na disposishon di kuerpo di di pueblo pa traha, bo no ta ta traha. Bo ta kore ku outo di polis, bo ta ta kore ku tur kos di polis, up and down, pero bo no ta hasi bo trabou na fabor di polis. I mi si ta e tempu ei un ta tin rimen pa traha kuné, bo sa kita bo kòpel ku ta un rim, duna un otro polis ku si ke traha, laga bai traha. Di dos, si e tempu ku bosnan ta den gobièrnu, ku muchu ménos ta wòrdu invertí den kuerpo polisial, bosnan kennelijk ta bisa ku bos ta asina bon tempu ku mep ta den gobièrnu, anto ku Aruba meresé mihó, bosnan ta mester bai bèk na mep. Awor. E ora ei e ta hopi straño, pasobra si bo tin awor aki mas ku bo ta tin e tempu ei, anto bo ta tin bo ta bisa e tempu ei ku bo ta traha mihó i ku bo ta tin mas kos pa protegá komunidat. Ami ta kere ku señor Becerril ta pensa ku nos pueblo e por tuma nos pueblo hasi, e ta kere ku ora nos presentá e sifranan ku e pueblo no por lesa, anto lo ta e ora e pueblo ta kere. Pero mi ta kere señor Becerril mester lanta fe soño ke ta ei, Pasobra ku ora bo ta sinta den bo meun grupito, bo keda papia, klaro ku nan ta keda aplaudí loke bo ta bisa. Pero sali for di bo grupito, bai i bo un diskushon òf un debate ku un hende ku tin un tiki common sense, anto bo ta realisá ku señor Becerril absolutamente no por presentá nada ku ta tin bai nan gobernashon ku no tin abi. Úniko kos ku nan por bin bisa òf mi tene ta bisa, ta tin helikòpter. Bai mustra kuantu helikòpter a kombatí kriminalidat. Helikòpter ta bula dje sinku minüt pa dia. I ora bo ta tin 23 ora verder ku kriminal pa sikiu nan ke helikòpter. Ta kosta un miyon. Anto nan yega dun'é fa pa asina ki nan sin un baramba senta ma tende ku señor señor Cruz a bai Ministerio Públiko a denunsiá ami pasobra mi lo a duna un proyekto sin openbare aanbesteding. Tur señor señor Cruz su proyektonan el a duna nan kon asina ki firma pa amigo sin openbare aanbesteding. Bo tin kurashi di awe bai Ministerio Públiko a denunsiá ami anto e parti mas tristu ta eksigí i yora tambe i pidi Hulanda pa manda kabei pasobra ku Ministerio Publico no ta investiga nonsense cu bo ta bin cune. Ministerio Publico tin hopi trabao pa haci, lo tin tempo pa perde, mi ta supone cu hendenan brua. Pero ora bo tene cuenta cu un Rudy Croes y un Evelyn Wever Croes y un Becerril cuminsa miho als het gaat om combatimento di criminalidad na e pais aki nan ta sconde. Y loke mi ta bin mi ta bin comprende awor ki hasta cu nan a manipula cierto cifranan tambe y e investigacion lo mester duna mucho di nan si si nan tambe tin un veer in de pap pa saca cierto informacionnan negativo di pais Aruba pa haci daño na pais Aruba pasobra cu nan ta ke pa nan periodo di gobernacion mustra bon. E cifrasnan tur t'ey y e realidad di bida ta cu awe nos ta haciendo un mucho mas miho trabou cu den tempo cu Partido mep ta tin nan, ma mustra con e produccion di cuerpo policial den cierto areanan subi cu mas cu 400% compara cu tempo Partido mep ta den gobierno, dus mi ta kere si señora Becerril ta sinti cu e tin cualke argumento of prueba bin cu nan, no keda grita den bashi, Bin ku bo argumentonan, bo pruebanan riba mesa, mustra den di sa ki ta loke kuerpo polisial mester hasi pa bo ta hopi mas efektivo. E bin kuné. Nos ta warda. Bayendo bek na e área dilanti di hotel, minister por ta na altura di e karta ku gremionan a manda pa prome minister? Kiko Pero gremionan a manda un karta pa mi persona. Mi no sa si nan a manda pa prome minister tambe. Mi no ta na Aruba na e momento ei i mi kolega a sinta ku nan i a palabrá ku nos lo sinta. Pero importante, i mi ta bolbe ripití, i. Mi ta kere ta bon si prensa tambe por ta por saca e beeldennan di e reunionnan cu tin regularmente cu gremio. Mi no ta asina ey cu no tin reunion cu gremio. Tin reunion cada tres luna cu gremio y mi ta kere nos mester facilita bosan cu e e footagenan ey y ta papia masha habri mes riba tur informacion. Tin un tin un polis cu ta den contacto tur dia cu a hata cu ta atende cu e asunto di di criminalidad den area turistico. Tin Recherche spesífiko dediká na e área turístiko ku ta atendé ku e vraagstukkennan di e retnan di turismo. Ta bon pa nos bisa ku turismo ta trese un gran kantidat di entrada pa nos. Tin hende ku ta forma parti di e e e komo ta bisa e kuerpo di bisa di turista i nos e ta trese su retonan tambe. No ta asina ku tur turista ku bin ta èngel anto ku nan tambe no ta kontribuí na por ehèmpel oumento di kriminalidat. Pasobra esei tambe ta e kaso. Nos tin hende ku tambe ta bin i ta hasi konan ku no ta bon. I ami ta ami ta bisa nos tin e atenshon total pa esaki. Nos ta desaroyando mas planesnan i strategianan pa atendé ku e loke ta pasa den e área akinan. I mi tin ku bisa ku e no ta esun di e kos di mas fásil ku tin pa atendé kuné. Bo tin ku atendé ku koutela, pero e impreshon no mag tin wòrdu kreá i esei ta loke a krea e iritashon tan grandi na kuerpo polisial ku a sali krea un impreshon ku nada ta wòrdu hasi, ku no tin komunikashon, ku no tin kooperashon, siendo ku diariamente tin komunikashon entre miembro di kuerpo polisial i miembro di e sektor aki ku ta tene nan na altura di tur e desaroyonan i ku ta plania tambe tin bes basá riba e keonan ku nan tin sierto strategianan. Señor Laclay, nada pa noticia cla? Spitey? Ok.